Nú erum við búin að juða þetta allt saman. Já, eftir að rúna kantan á hurðinni. Þetta er allt kyrsist mjög fallega hérna. Allar hringin. Nú ætlum ég að fræða þess að fyrir þriggja. Við Jónatan ákveðum að taka okkur smá pásu og þrýfa hérna og búa til eina geimflug. Hvað er hreitt vinnustæður, Jónatan? Öruggur vinnustæður. Já, þetta er ekkit sérlega öruggur vinnustæður núna. Svona, og svo bara beinir og borðnum alveg beinti upp. Svona já, og bora. Er ekkert að gera það? Þú verður að íta svolítið niður líka. Hafna, wow, what's up? Vel gert. Mála bara allan flötin, trélím. Glæsilegt, þetta verður flott gameskip. Sér, þú mátt ekki leika með þetta, en við ætlum að gera hann eins og hún sé brennt. Við breyttum hönnunum aðeins, skiptum hús. Þetta er meira strömlínulega og við ætlum að hafa topping grænan og vængin að brunna. Ég ætla ennig að segja þér, Jónatan, að það er sumt fólk sem fer 4 ár í skóla við að læra að mála. Veistu hvað sú iðnaðarstétt heitir? Hún heitir málarar. Maður á ekki að fara 4 ár í skóla til þess að læra að mála. Svona, hérna er miðlínan. Þetta hérna er sem sagt 3. læsingin. Ég þarf að fræsa hérna fyrir þessu hér. Og ég er búinn að merkja hérna þessi 2 strik. Og þetta unit sem ég fékk frá jólasveininum, það er komið neðan á fræsaran. Sem gerir það verkum að þessi fína lína hérna, núna er hún akkurat í miðri hurðinni. Og ég á bara eftir að stilla dýftina og síðan á þetta bara eftir að renna hérna meðfram hurðinni. Þetta er bara svona stýring. Stilla 2 cm, ég er að fara 2 cm ofan í efnið og stopparinn hann á eftir að enda hérna á þessu. Það voru börnin sofnuð. Ég ætla að fara út á verkstæði. Ég og Jónatan þurfti nefnilega að hætta hérna í miðjum klíðum. Ég var farin að slá út hérna fyrir læsingunni og þá var bara klukkan hann 5:30 og við þurftum að fara í matabóð. Þannig að ég ætla að klára þetta allavega núna. Fúaverjana og grunna karminn. Ein af ástæðan fyrir ég, ég þarf að fara að drífa mig yfir á nýja verkstæði minn, er svo að kranavatnið þetta. Það er ekkert sérlega geðslegt. Þetta þýðir það að lagnirnar hafa mjög mikið ryð í lögnunum og það er raunar bara alltaf ónýtt hérna. Þetta vatn er samt fínt fyrir konu sem er að þá blæðingum. Þetta er játtríkt og svona. Taka þetta bara beint úr kranum. Það er nefnilega þannig að því beittari sem bitverkfærin eru, sporjátt, heflar og svona, því minni líkur eru á því að maður slasi sig. Því þú þarfst að beita minni kraft þegar þú ert að nota verkfærin. Og sem gera það verkum að maður er ekkert að fara hrökkva af stykkjunum og í hendurnar á sér og svo leiðis. En þetta er tæki sem ég nota til þess að brýna. Þá byrja ég að nota þennan grófa stein til þess að rífa þess upp hverfi steinin.
eins og þið sjáuð hérna, þá þetta sporjón illa farið. Það eru högg í því. Og ég vanur að hafa þetta svona 25 gráður. Og það er það sem ég ætla að stilla núna hverfisteinin í. Bætum aðeins að vatna þar við byrjum. Ég nota þetta til þess að brýna skæri og hnífa og allt saman sko. Ég fekk þess að græja í útskriftagjöf. Það var svo bara rentið upp á. Svo passa maður bara að nota allan steinin. Til þess að hann slitni jafnt. Lúsinu við hverfisteinin er sá að stálið í hérna sporjáðinu, það hitnar aldrei. Þannig að það skemmist ekki. Svona. Ég sagði við konu mín að ég myndi bara vera klukkutíma einn út frá. Hún sagði bara einmitt. Hún hafði rétt fyrir sér. Þá var ég búinn að fella þetta hérna unni. Nú er þetta alveg hérna slétt við. Alla leið. Búinn að bóra götin fyrir læsinguna og handfangið. Ég á bara eftir að skrúa þetta niður. Ég ætla náttúrulega ekki að gera það fyrir en ég er búinn að olíubera þetta og mála. Þetta er geggja. Þá ég bara eftir að setja lamirnar á. Ég get ekki gert það núna því að lamirnar eru á kjallarahurðinni. Þegar við keyptum þessa fasteign þá var kjallarinn á floti en það kom fram í sölu yfirliti að það væri nýjar lamir á kjallaranum. Þannig að ég ætla nú að nýta það, spara mér hennan 5.000 skall. Þá byrjum við með hreint borð. Tactical Black hanskar í búið Magga. Það vantar að helmingin á hurðinni. Því veist þrót. Maður á aldrei að kaupa litlar dollir. Maður á alltaf að kaupa stóra dollir. Það er ódýrara og þá lendar maður ekki heldur í þessu. Fjögur ár í skóla. Það er búið að grunna hann. Nú er ég farin heim að sofa.